Spinning TV. Evo, dobrodošli ljudi, evo nas u trećem videu. Danas ćemo, u ovom videu ćemo ne istraživati, nego posjetiti moju pećinu za koju vjerojatno niko nije znao. Vjerojatno se pitate, ali koliko vi mislim da se ne pitate, što ova ovca radi? Pa to vam je pero. Da, pero. Znači, ne pero kao pero, ono što dok ubiješ kokoš pa ode evo ti pero, nego pero kao pero ovca. Pero. Znači, ova je moja životinja, zbog nekog razloga neće da izađe, ne znam. Pa to vam je sada tako moja mala životinja, pa mislim da bi bilo dobro da mi krenemo u našu špilju. A, da. E sad, volio bi da vidiš nešto, ali nemoj ništa Pa, vidjeti. prvi put ću ući u to špilju, tako da ću ja i vi vidjeti prvi put. Znači, uzmi si kramp, inače ovaj čest je ovako, vjerojatno znaš kako izgleda čest onak, taj veliki. Evo, imam, znači 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 20 krampa, 20 sjekiri i 20 lopata u ovom čestu. Znači, to je moj čest za ovo. Pero i ja. Pero, ubi to. Uzmi si kramp i idemo. Ajmo da istražimo to špilju. Špilju! Da vidimo tvoje iznenađenje. Sad vjerojatno ti uopće ne znaš gdje je ta špilja, za ne? Normalno. Ajmo. Vjerojatno, i šta ti misliš gdje je ta špilja? Dajem ti 5 sekundi da je nađeš. Okej. Gotovo. Evo, tu je. Evo, prvo. Mislio sam da negdje ovdje ize, jer samo onaj dijel sam istražio. Vidi, ovo vam je tu. To vam je, A vidi, on će isto ući u našu kuću. to vam je Đuro. Pa da napravi djecu. Ne. Zašto ne? Evo. Što si ti pametan, To bude spomen. To je spomenka. Spomenka. To bude naša spomenka. Okej. Ajmo. Znači imat puno djece i bit će sretni tako dok ih ja ne ubijem. Ne. Zato postoje škare. Evo stvar. Da, u 1.8 verziji dobiš meso. Da. A na 1.7.2, koje sad mi igramo verziju, ne dobiš. Zašto Što mi vi sad rade ovdje? Da, znam. Koja Puno bi- igram ovaj server pa imam puno vremena. Ovo je jedan moj DCT. Samo da Sad vidim. ćemo ovako. Visina 5, 6. Ovako, sad ćemo tu, znači, pošto ovo je jedan moj tunel koji nisam ništa našao u njemu, tako da uopće se ne isplati. Tako da bi, Čekaj, evo, ja ću vam napraviti da si malo podignem FPS. 8, ne treba mi ovdje dolje. Mislim, ništa ne laga, nego samo da malo Sad ćemo- podignem. dobro. Znači, Aha, vidim da se pošto je ništa ovo sve, ne mijenja. znači Pa onda ništa, okej. znači ovdje ništa, sada ćemo, pošto nemam drugoga, počet ćemo da kopamo ovdje. Znači, ti si Ajde. vidi, me gledaš ti uopće tu? Evo, samo. Neko me gađa. Evo, daj. Gledaj, vidi ga! Vidi Kući ti doći? snajperista. Tu ćemo znači početi kopati. Dođi tu. Sada kopamo ovako na koso tamo. A zašto na koso? Zato. Zato. Zato da ne bude ravno. Tamo? I nemoj onako... znači... Evo ga, već smo... sad sam zaboravio napraviti kramp. Znaš što, idem ja doma da Ajde, napravim vidit kramp. ću. Nemoj da me tjeraš, dječko. Sad sam se pomaknuo. Idem u spaven. Tako nam se maknemo. Evo, ja ću nastaviti kopat. Ti sam kopi, idem ja po iron. Nešto malo, mislim da će biti dosta samo za jedan kramp. Evo, za 2, 3, 6. Daj baklje. Imam je baklji, dječko, koliko hoćeš. Evo i taman za 2 krampa imam ove stikove jer mi se ne da radite.
Pa ovo mi uopće ne treba. Nešto? Ili je možda ljepše nešto? Što? Mislim da su teksture ljepše. Čekaj, di sam ja TP? CPA, Minera. Evo. TP, cept, pero, dobit ćeš čuro spomenku. Već sam tu. Pero je sav sretan. Thanks bro. NP, nije. Zašto nisu mogli staviti učinkovitost 5 ili nešto tam 10? To je brže kopalo. Sikak. Pa da. Ove trenutno kopam, imam 2 Šta ti radiš, dečko? Daj kopaj ovak, malo sa strane, nemoj, tak dosta. Sad kopaj ovak gore, tak 2 bloka i tak u stranu nekamo. Onak, jer volim da onak malo neuredno špiljamo, pa prestani kopat u malu daljinu. Onak, kopaj sad ovako da možda imam onako više pričam, jedva do zraka dođem. Još ja ne. I idemo ovako na jednu temu. Znači sad dok radim ovo. Ajde. Mislim, znači, omiljene serije, koje su omiljene serije bile, pa da, na primjer omiljeni crtići iz mladosti. Ja se sjećam kad smo, se sjećam dok smo gledali Dragon Ball Z. Da, kad smo bili na moru. Znači to nam je onak, bilo nam je super, to nam je tak bilo super gledati, se tuče mu, ovaj ga udario, mu kičmu ubiva. Ali uglavnom bilo je zakon gledati. Bar meni, ja sam to gledao, ali naravno i danas još gledam SpongeBob Boba, legenda stara. Tako, Iron sam našao. Što tebi bilo, mislim, onak jedan od boljih crtića? Ne znam. Uje, what the fuck? Šta radiš ti? Kako ti dotiš tamo? Blokovi se stvaraju nazad, what the fuck? Koji sam ja ninja izbjegao šljunak. Htio je pasti na mene, dečko. Vidi ovo. Ništa, ljudi, napišite u ovom... Kako se to vidi ovaj blok se ne želi da... Laga, vjerojatno. Napišite u ovom komentaru koji je vama bio omiljeni crtić ili serija. Ja se sjećam da sam gledao Najbolje godine. To je tebi crtić? Da. Ne, serije govorim. Ne znam zašto, to mi je bilo zanimljivo. A dok sam bio mali. Našao sam gold. Sad si dobar. Zašto mi se stvaraju nazad? Ja ću gold. Serije meni malo. Ja malo kopam s jednim krampom, malo s drugim. Dobro. Samo da idemo na... Znači, koliko vidimo... 6 golda sam iskopao. Znam. Znači... Ovo je ugljen. Ako vam, mislim, evo opet. Ako vam je ovo dosadno, napišite u komentaru da, mislim, ako vam se ne sviđa ovaj, mislim, ovo će biti jedan serijal. Da. Mislim, nije Minecraft jedini što ćemo igrat, ali mislim napraviti serijal od ovoga. Evo, sve što ćemo igrat. Minecraft, Ghost Recon, Online Phantoms, Call of Duty 4, Modern Warfare 3. Modern Warfare 3, trojka. Možda. Što bi još mogli igrat? Terrariju, ali to mi se čini ne baš onak. Ne, nisam siguran. Vanja, to jest Vanja Amigos. On će igrat Happy Wheel Friends. Ne, kako se ono zove? Happy Wheel Friends, Happy Wheel samo. Aha, da. Ne znam, nisam ne igram to tak da. Iti ja. Znam što bi, mogli bi igrat Battlefield 3 jer sada imamo onako dobre kompjutere i mislim da bi mogli, osim ovoga Fantazija. On ima
onak kompjuter iz 19. stoljeća. Dobro, nije tako star, ali... Ma sad je rekao da će nabavit nov. Mislim, sad i meni, mislim, ja sad imam dobro grafičko, ali mi je slab procesor i zato, mislim, nećemo još to igrati, moram kupiti novi procesor jer imam dobro grafičku, a procesor imam GT, Nvidia GeForce GT 740, koliko sam gledao. Ja ću možda snimiti Watch Dogs. Ne, ja neću. Hehe. Ali prvo moraš nabaviti procesor. Da. Da ti ne bi bio crash kompa. Ma jebem ti bloka. Aha, kopaj ugljen nam treba. A ne znam gdje je lava. Da. Da bi... A mogli bi inače, i sad ljudi, ja ne znam za vas, da li si vi radite onaj Nether portal kod kuće, ali mi nećemo to raditi. Sad, možda vi koji znate se pitate, znamo zašto nam ovo govoriš, dosadan si. Ali sad za vas koji ne znate, nije pametno stvarati Nether, mislim, napraviti Nether portal blizu kuće, jer drugi igrači koji imaju isto Nether portal mogu, znači, uđu u Nether I kad žele izaći će... onda stvorio se na, mislim, na random ovom, ne Nether portalu. I onda vam mogu ući. Ja sam to naučio na teži način. Tamo gdje je drugi portal. Neće ga uvijek kod kuće gdje si je napravio taj portal. Ja sam to naučio nažalost na teži način, pa nije baš to, mislim. Znate valjda na što mislim. To se meni dogodilo kod Factiona. Sorry. Da su mi došli pa su mi raidali, onda... Da. Znaš kaj, morali bi kopati ovak malo niže, tu su diamond, ja sam tu našao... Pardon. Ja sam tu našao 11 diamonda, više ne mogu da pričam. Koliko? Ti nešto pričaj. 11 diamonda, sve skupa. Ali ne, kako ja znam, diamondi su na visini 8. Mi smo 4, to jest sad sam ja 4 visina. Trebali bi kopati neku ravninu da pronađemo lavu, jer diamondi su kod lave. Ja ti imam jedan papir s temama koje mi mogli pričat, da vam ne bude dosadno, nego sad vidite ove tu, kopamo kamen, Nešto to ne može svako, posebno. To trebate znati, jer ako kopate kamen obično, to nije to. Trebate kopati kao mi. To je nešto drugo. Želim da u ovoj epizodi nađemo bar jedan dijamant. Jer to će biti naša misija za ovu epizodu, prije ne završim. To će potrajat. Ode ti kramp, dječku. Ode... Čekaj, daj mi nov, imaš nov, please. Help. Evo ti na moj, di si? Evo. Ja ću kopat. Ja ne znam zašto me toliko strah, ne znam zašto me strah toliko redstona kopat, jer mislim da je uvijek lava ispod njih i tak, i zato ne znam zašto me toliko strah redstona. Nikad nemoj kad kopaš, nikad... Dolje. Prema dolje. I to sam naučio na I na bloku da staješ. Onda ćeš propast to, kao jedan lik koji sam vidio. Pronašao sam iron. Ja rekao da nađeš dijamante, ne iron. Sad ću ja. Ne dam ti da završiš ovaj video prije nego. Fuj, jaja. Kako, jo. Moram ovo spomenku od West Peri. Imam ideju. Nemam ideju. Ništa. Evo mi dalje. Ja ću kopati sam ravno, možda pronađem diamond. Što ovo? To ugljen. Smišljeno sam našli dijamante. Koliko baklji imaš? 10. Daj mi 4-5. Ne 4! Jedno ti 4, 5, ne 6 nego 5. Jao. Znaš šta, bilo bi dobro da stave TNT, bi onda bilo puno lakše, ali dok ljudi stavljaju da je TNT mislim,
ne da staviti, nego da je moguće da TNT radi štete, onda bi ljudi, onak, znate što ljudi rade na neki server, onak. Ja sam jednom došao na neki server na kojem je bio stavljen TNT i dok si išao na warp divljina ili build, kako god, onak, prvih, ne znam koliko, 10 blokova je bilo, ono, Sve iz kao Grifona. ne, još je bila onak zaštićena zona, a Sve dalje je ta zaštićena zona izgledala kao neki planet jer je onak ispod, onak u daljinu je sve bilo razrušeno. To je vjerojatno TNT, mislim 100% je TNT jer je bio uključen TNT, ne da TNT radi štetu. A na mislim da je to okoliš. bio onda faction server, pa su si raidali. Jedni Ne, drugima. nije bio faction, to je bila 1.6.4 verzija servera. Koliko se sjećam. Pa nije bilo onda isto factiona. Aha. Pa nije? Ne, bilo je, ali sjećam se da nije bio faction. Aha. Što si iskopao? Samo netko mi poslao poruku na Skype. A jao. Što ćemo sad? Nemoj zvat hak. Mislim da ovo nećemo niđi da naći. Evo me. Eto totalno samo kamen i ništa drugo. Nešto sam htio napraviti tu, aha, moramo spomenku odnijet. Moramo je otet. Ma ne, otec spasiti je. Viš da ne, Je, spasit. ne znam van. Sad. A daj je, gdje su ti diamondi, Jesus. Ovdje već, evo, već, moram iti po kramp, sinovi reći, znači, potrošio sam 2 krampa, obično kamena i sad ću već potrošiti ovaj. Iron. Da, evo opet, redstone, pa šta će mi redstone? Mislim, znam šta će mi, ali ne trebam. Daj se Evo. razbi. Evo, ja ću ti pomoći rukom. Dobar. Ma nema tih prokletih dijamanata. Ima ženska na serveru. I još jedno, ljudi. Ako ste toliko naivni da mislite da ženske, mislim, cure igraju na nekim Minecraft serverima, i ako ima puno curi onako, na primjer na jednom serveru smo vidjeli, bilo je onako, došla Pun jedna server cura, skoro. da cura, ako želite curu, nemojte si tražiti, to sam sigurno onak muški. Tako se meni dogodilo. Bili Meni smo isto. kao u vezi i rekla skini armor i ja skina, ona izvadi mač. Ja. A dobro, preživio si. A ja bio muško. Ali preživio sam jer sam ja prije stavio odmah diamond armor nazad i onda on lefto. Dobro, mislim, sad me niko nije prankao, ako se to može tako reći, osim tebe. Ne, na serveru. Oh, spomenka! Ode nam spomenka, Patrik! Kom? Ovdje je spomenka, gdje si? Spomenka! Ma ovo nećemo nikad naći, ajde da završimo ovaj video. Idemo van. Moramo naći spomenka je nestala. I tražimo spomenku, to će biti u drugim video, traženje spomenke. Au. Dobro, Mislim da je spomenka odopela. Koliko šta mi opet snijela jaje. Evo ga! Mali pico! Pilić! Bit je! Evo, vidi sreće. Da ja to vidim izbliza. Pipi! Čekaj, možda je spomenka već unutra zovem. A, nije. Ma šta bi radili? O, ništa. Šta bi radio? Spomenka, gdje si? Spomenka, gdje si? Nemoj to radit. Evo spomenka je tu! Di? Šta me plašiš? Evo spomenke. Patrik, oj tu pazit na nju. Kvantokse. Dođi. Di si, Oj brat? tu pazit kad mi ne pobjegne. A mislim da nam bonika mi šta tu je dole. Skriva se. Ma nemoj Ma spomenka. vidi. Neću te ja ženit nego Pero. Hehehe. Ovak. Sad se moli da u čestu imam ovoga.
sjeno. Tamo dvije. Tamo ne. Ali moraju Bliza. se vidjeti, Da, oni. mogu napraviti. Pa sad ću je. Kako se Sad ono, dođemo. kako se uže radi? Sjenom je možeš privući, vidiš. Ide ona. O, Vidi hranu odmah. Ide. Patrik, štiti me. Hodi kraj onda tebe gleda i onda se onak... Da, Idi, to sad i idi radim. me štiti dok je. Čisto ona, ne biti onak blizu jer onda ona gleda drugo nešto i onda... Oh my god! Tu sam. Vodi, imam hranu. Moram staviti čest. Moram poslije... Mislim da ću... Od sada ću svaku onako... Bičence koje... bičence. Onak, koje mi je drago da ću... Ne, Jesus. Sad se nemoj približavati jer ide spomenka. Spomenka dođe u kuću. Evo, Pero je već... Pero se već naložio. Evo, spomenka je unutra. Uđi. Evo ga, spomenka je unutra i sad ovo mora biti brza akcija. Nemoj da vidim. Evo ga, spomenka. Pazi, Pero će pobjeći, ali nećeš Pero. Pero, evo ti cura. Mislim, Ajde, brzo, Sad ide to- zombi, daj da vidim. odi unutra. Ode. Evo ovak, Patrik, sad se ukreni na sekundu. I bez F5, čekaj. Sam ti dao hranu, jesam, ne gledaj. Pup! Evo ga! Tu je! A, znao sam je da će biti Igor. sivi. Znao sam da će biti sivi. Je, znam. Tu je Igor! Igore, srećo moja. Znači, Pero, Pero, spomenka i spomenka, Igor. Igor. Hehehe, Igor. odlično. Igor. Ajde, Znaš šta je, mislim da bi ja njima mogao napraviti njihovo ovo kak kokoš je, mislim, gledao. Kokoš je onak jedina, mislim sad su dvije tek, i ona ima cijelo svoje ove žive tu moje, video ga. Đuro, šta ti radiš, ba? nema, nemam šećera. Oprosti, nemam šećera, idi drug tražiti. Da. Nemam šećera, oprosti. Ne! Đuro, nemam šećera, rekao. Jao. To mi ja... samo, nemoj da mi sad čekaj, jedan. Ok, Evo. ajde da završimo ovaj video. Da, To će čekaj, biti idemo malo svaki predugo sjedno. već do, ono. Da. Nekši, Amir me žele TP, ma neću ti TP-at niti da si zadnji. Evo. Znači idem ja da idem peć, idemo sada, završimo ovaj video, idemo se sjesti. Znači ovak, malo udahnut od sve, ma čekaj. Pusti me van. Zaglavio. Daj da skinemo armor. E, Evo ga. Evo tako. Dođi. Čekaj. Čekaj samo, Isuse, vidi, ova cijela familija je tu na okupu. I ništa ljudi, to je... Ništa, evo, Pero bo nam se pridružio. Pero, hoćeš završit? Neću! Dobro, Pero, smiri se. Ok, ajde. Si agresivan. Ništa ljudi, ovo će biti sve za ovaj video. Šerajte, lajkujte, komentirajte, sve. I recite, mislim ako vam se sviđa recite drugima da dobiju malo na pretplatnike. Ha. Ok, to je bilo sve. I vidimo se u To sve, ajde, sljedećem. Jenny, vidimo se sljedećemu. Bye bye.